berduka cita, berbelasungkawa dalam arti bersedih karena ada rumah warga di wilayah kami yang roboh. Desa Dukeseti tadi malam, yang pertama saya selaku camat tentunya mengucapkan turut berduka cita, berbelasungkawa dalam arti bersedih karena ada rumah warga di wilayah kami yang roboh. Mudah-mudahan seiring berjalannya waktu, kondisi kualitas rumah-rumah yang ada di wilayah kami ini bisa menjadi lebih baik. Yang kedua, saya mengucapkan apresiasi dan terima kasih kepada Pak Kades Dukeseti yang sudah menunjukkan tidak hanya empati tapi juga kerja cepat untuk bergotong royong bersama warga masyarakat, Babim Kamtibmas, Babinsa, dan relawan-relawan kebencanaan seperti teman kita yang di Tunggululung untuk gotong royong membantu, termasuk ketua RT, para kiai, tokoh masyarakat yang di sekitar ini. Ternyata kita sangat mengapresiasi dengan kesigapannya untuk gotong royong membantu ibu yang rumahnya ini roboh. Yang ketiga, kami juga tadi dari Pak Kades sudah berinisiatif untuk meminta bantuan-bantuan ke kabupaten, ke Basnas, dan kita mendorong supaya memang bantuan-bantuan ini bisa segera dicairkan sehingga bisa langsung dibenahi rumah yang roboh ini. Dan tadi sudah dipastikan ibunya, keluarga korban ini bisa mengungsi ke rumah ponakannya. Yang paling terakhir saya menghimbau kepada semuanya saja, kegiatan-kegiatan seperti ini, kegotong royongan, kekeluargaan ini harus senantiasa kita hidupkan, kita jaga, kita rawat. Tujuannya memang tugasnya pejabat ini memang mengopeni rakyatnya, menjaga rakyatnya. Ketika butuh bantuan kita hadir. Harapannya adalah setelah rakyat ini teropeni, terawat, terjaga, ada rasa dari masyarakat ini ikut menjaga, ngajeni pejabatnya. Kesemuanya ini ketika terwujud rakyatnya kopen pejabatnya kajen, saya yakin nilai-nilai Pancasila, nilai-nilai kekeluargaan, kegotong royongan bisa terwujud dan hidup di masyarakat kita.